Es la hora del programa de ¿Qué es? Aquí está su animador, Señor Monstruo. Hola amigos, bienvenidos al programa de ¿Qué es? Y aquí está la niña. Hola amigos, Gracias niña, bien hecho. Gracias. Sí. Hasta luego. Y aquí están los 3 osos. Yo soy bebé oso. Yo soy mamá osa. Yo soy... Perdón. Yo soy papá oso. Y aquí están los 3 chivos. Uno. ¡Tres! Los ¡Los tres chivos! ¡Ja! Y aquí está el premio. El premio es helado de chocolate. Me gusta el helado. A mí también. Tengo hambre. ¡Helado! Helado de chocolate. Helado. Ahora. Perdón. ¿Listos? ¡Sí! ¿Listos? Sí. Ahora, pregunta número 1. Miren. Pregunta número 1. ¡Uvas! Sí, son uvas. Pero, ¿cuántas uvas hay? ¿Cuántas? ¿Cuántas uvas, bebé? ¿Cuántas? ¡Chivo grande! ¿Cuántas uvas hay? ¿Cuántas? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 uvas. ¡Grande! ¡No! ¡Ay, no! ¡Sí! 10 uvas. 1 para los chivos. ¡Muy bien, grande! 0 para los osos. Ahora, pregunta número 2. ¡Rojo! Sí, son rojos. Pero, ¿qué son? ¿Qué son? ¿Qué son, bebé? Chivo pequeño. ¿Zapatos? ¡Sí! Son zapatos rojos. Muy bien. ¡Gracias! Me gustan los zapatos. 2 para los chivos. 0 para los osos. Ahora, pregunta número 3. ¿Qué es? ¿Qué es? Papá oso, ¿qué es? Es... Repita, por favor. Es... No, no es hiccup. Chivo pequeño, ¿qué es? ¿Qué es? ¡Pelo! ¿Sí? Pelo morado. ¡Ay, caramba! Uy. 3 para los chivos. Y 0 para los osos. Un momento. Perdón. El pelo.
Hielo. Agua. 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 El pelo. Ah, sí, el pelo. Ah. El pelo. ¡Ay! ¡Ay, ay, ay, ay! ¡El pelo! Ah. Ahora, pregunta número 4. ¿Qué es? ¿Qué es? Mamá Osa, ¿qué es? ¿Qué es? ¡Es un libro! ¡Sí! ¡Es un libro! ¡Muy bien! ¡Sí! ¡Es un libro rojo! Me gustan los libros. Ah, toma. Gracias. De nada. Me gustan los libros. 3 para los chivos. 1 para los osos. Ahora. ¡Silencio, por favor! Perdón. Ahora, pregunta número 5. ¿Cuántos jalapeños hay? ¿Cuántos? 1, 2, 3. Chivo grande. Espera, los jalapeños son muy picantes. 1, ¿Ah? 2, No. 3, Ay, ay, ay. 4, Oh. 5, Ay, caramba. 6, Ay, espera. 7, Ay. 8, ¿Estás loco? 9. Ay, ay, ay. ¡Ay! Ah, ay. 10. ¡Muy bien! ¡Sí! 10 jalapeños. ¡Bien hecho! 3 para los chivos. Y 2 para los osos. Ahora, pregunta número 6. ¿Qué es? ¿Qué es? ¡No me ve! ¡Ay! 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 ¡Mi pie! ¡Sí! ¡Es un pie! ¡Muy bien! 4 para los chivos. 2 para los osos. Ahora, silencio, por favor. Perdón. Triste. Triste. Triste.
Agua. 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 Oh. Oh. Agua. Oh. Agua. Agua. Sí. Agua. Sí, me gusta el agua. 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 Ahora, pregunta número 7. ¿Qué es? ¿Qué es? Yo sé. Yo. Mamá Osa, ¿qué es? ¿Leche? ¡Sí! ¡Leche! ¡Muy bien! 4 para los chivos y 3 para los osos. Ahora, pregunta número 8. ¿Qué es? ¿Qué es? Mamá Osa, ¡Un tren! ¡sí! ¡Es un tren! ¡Muy bien! 4 para los chivos y 4 para los osos. Ahora, pregunta número 9. ¿Listos? Sí. ¿Listos? ¡Listos! ¿Qué es? ¿Qué es? ¡Papá Oso! Agua. Ay. ¡Ay, caramba! Agua. ¡Sí! ¡Es agua! ¡Muy bien! 4 para los chivos y 5 para los osos. Y los ganadores son los 3 osos. Para los 3 osos, 3 helados de chocolate. ¡Delicioso! Estoy triste. ¿Por qué estás triste? Los jalapeños son muy picantes. ¿Para mí? Sí, Gracias, bebé oso. de nada.
lado. ¡Adiós! Perdón.